lagi dengan Nina. Hari ini Nina mau unboxing Popeye. Ikutan aku dulu ya. Aku punya 2 Popeye. Ini dia. Mari kita buka yuk. Aku buka yang ini dulu ya. Ini warna apa ini? Yang ini? Hijau. Kalau ini? Oranye. Kita buka ya. Pak. Sini ada kayak gini. Nah. Ambil yang warna hijau dulu, hijau. Yuk kita tarik yuk. Wow. Coba nyalain lampunya. Wow. Buat di tenda deh. Sekarang kita mau buka yang warna oranye. Wow. Tarik. Mana itunya? Mana tombolnya? Wow. Tarik lagi. Wih. Kayak pitang. Coba bisa jadi gelang nggak? Itu belakang ada tuh. Mau nggak dibuka deh? Mau. Nah ya udah, matiin dulu lampunya. Mari kita buka satu lagi ya guys. Geli-geli. Coba tunjukin dua-duanya deh, mana deh? Ada mau tarik yang mana dulu? Yang ini. Wow. Nyalain. Nyalain. Alah. Mana itu? Tombolnya tuh yang itu tuh. Wow. Itu ada orange sama warna merah. Wow. Bisa disambung ya, Dek? Ya. Coba sekarang warna hijau sama kuning. Tarik yang panjang. Coba jadi gelang dua-duanya. Wow. Dulu ya guys. Jangan lupa di like, comment, dan subscribe. Dadah.